agahinda gashira kandi ari ibagara n'amarira nayo ntashira. None batwaye ya radio ya mama. Ngo iki? Ya radio ya mama. No, radio mama. Ihangane. Ibibazo niko bigiye ihangane. Zaina wirira. Radio ya mama. Ese ngo yabaye banyibye. Aracyavuga. Akira muvugishe. Biracyari kuri mubaze. Noneho ntabwo nshaka ibintu byo kuburana nawe. Ntabwo noneho nshaka ko mitwe basaza banjye radio ntanayibona. Uri kunyumva? Mumbabarire. Bare rimwe kabiri gatatu bitari ibyo. Marshal, ufate uwo murumuna wawe nawe mwese mwicukuriye mana ko simbabone muri bazi. Umva nkubwire nyumva neza. Uri kunyumva? Iyo radio nunguka aho ngaho Marshal. Iyo radio nyihasanga uranyumva neza? Bitari ibyo Marshal, nawe utange wicukura icyobo ndi bugushinguremo. Nasi nje ni shingura usifiremo. Umva nkubwire Marshal, sibyo? Nta n'ikintu na gitoya. Nta mafaranga ndi bubahe, nta n'ikintu na kimwe ndi bubafashe. Uri kunyumva neza? Ni ubage mwifashe. Nunguka ngo Marshal. Iyo radio nyihasanga. Umva nta n'ikintu ndi kuvugana nawe. Yesha mutwe z'abana. Mana ko. Ntabwo bizoro. Narasi. Aro, aramuki. Ariko mana, cyakoze. Bakubwira ngo mushiki wanjye iri kuri kunuka kuri. Umva ngiye kaza mubwize. Ngiye kugufata ngo ushyire rukara. Yagucura ndashaka byose, yakubumbamo. Ibyo nakora byose bikisura kuzunguza rutwigwiki. Agenda gukoresha ibyo ashaka ariko radio ya mama igaruka. Nikisi. Atana tugende. Nukura radio ya mama iragaruka gute? Reka mubwira Marisha. Iragaruka gute? Marisha, inzana ajya bumbira, inzana ajya yisha. Ndanakujyana. Wose uranjyana kwa runyamanza. Uri kugira ngo runyite kandi bugira wanyu uri kugira ngo mumubure. None ujya kuyizana rero. Nora bimfasha. Ndi ngufasha. Ugiye kunyara mu bandi bwawe. Nguhaguruka kugikuyiza. Ariko baje kuri ibyo bitwi natabikozemo. Chimberezi.
amafaranga ihene kiriya kiradukura ihene abandi we kureba y'abandi bana yawe Marsha! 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 Sawasha! Muranyihisha. Ariko aho tuzahurira nta katsi kazahamera. Kandi amafaranga yanjye muzanayanyishyura. Nibyo muri kwigira. Ntabwo muzajyama mukinda imideni. Singiye kaburetse nejo nzagaruka mu gitondo none nzareba muzacikira. Bana we kiriya kintu tujye tuzakishyura iki dore ngicyo kiragiye ndi kubona kirenze bana we bana yagiye mama aho tugiye kwishyura amahene manuka manuka ibintu byose turi kubura ubu ngubu nibwo nabona agaciro kabyo nabyo akarusho iragiye mama iragiye mama iragiye mama iragiye mama iragiye mama kubera iki natabyutse uzi ko icyo kintu cy'agaciro twari dusigaranye wanjye ndamubabaye mama mumbabarire urwibutso rwawe ikintu wadusigiye cy'agaciro baragitwara Zayinabo
Kanyanga shetani leo, kanyanga shetani leo, kwa uwezo yoyo, kwa usiku wa Mungu Baba. Kanyanga shetani leo. Kuna ujya ubanza utuze ukabura nzabanza ngwane nawe. Irya baririmba nyuma. Kanyanga shetani leo. Mwana wanjye manzi. Mira we. Asigaye ndagukubita. Irya mira. Mira wamize. Kaweza yo. Kwa ushindi kwa Mungu Baba. Kanyanga shetani leo. Kanyanga shetani yo. Ninariko. Kwa ushindi kwa Mungu. Amana. Kanyanga shetani leo. Shetani leo. Kanyanga shetani. Kwa ushindi kwa Mungu Baba. Jangombe manuka Jangombe manuka Jangombe manuka Jangombe manuka Jangombe manuka Jangombe manuka Jangombe ni kwa ushindi. Kwa ushindi aliko. Kwa ushindi wa Mungu Baba. Tutakanyanga shetani leo. Nadi yangu. Zainabu.
Ayo. Mau coba aja. Mau. Nanti. Rahasia dari kamu nanti. Mama nanti awal. Nanti. Mama nanti. Awal jangan. Nanti mau jadi jangan nanti. Mama nanti awal. Mama nanti. Mama nanti. Mama nanti. Papa Nidhi, I love you. I love you so much, Papa Nidhi. Mama nanti. Papa Mama Nidhi. Mama nanti baik. Papa Nidhi Diana. Mama nanti nama mereka. Mama nanti. Mama nanti. Papa Nidhi. Nama mereka. Mama nanti. Mana susah ini? Mama nanti baik. Mama nanti. John Gombe.
manuka manuka ryangombe ryangombe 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 manuka manuka ryangombe umusotsi mu cyumba kandi nasiwe gifunze amateka y'icyo imbere amashina abashakazi bawe wakinjira ukaza amakuru mu maso kandi ibihano urabizi manuka manuka ryangombe ryangombe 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 manuka ryangombe ryangombe manuka manuka